Cocok ya? Kayak Sirian Sungkar sama Semak Belukar. Risti, seperti kata Ustadz tadi di masjid. Bilang apa? Kalau aku mencintai kamu tuh sunnah. Tapi kamu mencintai aku hukumnya wajib. Setuju nggak? Risti, lihat. Air ini aku sengaja pilih. Aku warna coklat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa RCTI yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ternyata manusia dilahirkan dalam keadaan sendiri dan dikubur pun dalam keadaan sendiri. Satu pesan, sesungguhnya tidak ada yang kita miliki dan tidak ada sesuatu yang pantas untuk dibanggakan, baik yang ada yang kita miliki, keluarga kita, anak kita, ternyata semuanya adalah titipan dari Allah Subhanahu wa taala ataupun amanah. Sungguh banyak orang yang tidak bisa mengemban amanah ini. Bahkan Al-Quran pun menyatakan innahu kana zaluman jahula. Manusia ini banyak berbuat zalim karena amanah yang Allah berikan lepas, tidak bisa diembannya dengan baik. Inilah sesuatu hal yang sangat mengerikan. Na'udzubillah, kalau seandainya kita lihat, ternyata apa yang kita miliki, apa yang kita punya, semuanya adalah hanya sekedar hak guna pakai yang Allah titipkan kepada kita dan suatu saat Allah akan memintanya kembali. Allah akan bertanya tentang apa saja yang kita miliki, apa saja yang kita punya, dan inilah sesuatu yang harus kita renungi. Suatu saat nanti kita akan kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah kita seluruhnya menjadi hamba-hamba Allah yang dapat mengemban amanah dari Allah Subhanahu wa taala dan dapat beruntung di dunia dan di akhirat. Semoga bermanfaat. Jazakumullah khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu, aku sayang ayah. Dua, dua, juga sayang ayah. Tiga, tiga, sayang sama ayah. Satu, dua, tiga, memang sayang ayah. Ruben. Iya, Be. Pokoknya Babe nggak mau tahu ya. Lo mesti nerusin usaha Babe jadi penjual kambing sejati. Apa, Be? Jual kambing? Babe nggak mungkin dong, apa kata teman-teman ay, Be? Nggak mau. Sini. Ih, nggak mau. Lo jangan belagu. Lo tahu nggak asal muasal lo bisa kuliah, bisa nongkrong, bisa hangout sama temen-temen lo? Gimana? Dari usaha Babe jual kambing. Lo tahu nggak asal muasal lo dari mana? Dari mana? Dari kambing juga. Oh, enggak. Babe? Bukan. Ternyata benar-benar Babe ini bandot ya. Tapi kan yang Saya pikir, Uben pikir Babe itu pakai begini cuma buat variasi, ternyata Babe dulunya kambing. Ah. Bukan. Maksudnya, nyak lu dulu Hah? tergila-gila sama Babe gara-gara kambing. Oh. Dengerin, orang dulu ngapel naik motor, naik Ah, mobil. nah. Babe naik kambing. Be. Dengerin. Nih ya. Ya, Be. Ampe nyak lu aja bingung ngebedain mana kambing, mana babe. Masa? Iya. Lu babe bangga disamain sama kambing, bangga? Oh, bangga. Itu yang hidupin gue. Nih, dengerin. Hah? Cara-cara menjual kambing ya. Gimana, gimana? Itu lu mesti tahu karakteristiknya. Contohnya? Ada kambing perawan, ada kambing janda. Bukan? Iya. Lo di sini sebagai suruhan gua tukang nyari rumput buat kambing. Oke. Hah? Iya. Kambingnya bunyi, Bang. Bawa kambingnya sini. Apa Kak Ruben? Bawa kambingnya tuh. Tuh bawa kambingnya, lu kan disuruh babe gue. Ah. Gue ikutan. Wow. Eh lu sana. Bang. Kambingnya susah diatur, Bang. Oh, kasih makan. Eh Furkan kasih Furkan. makan. Embe. Ya. Embe. Tapi jangan ditarik. Sini. Sini. Lo sebagai nyari rumput lu mesti tahu apa kedoyanan dia. Coba tanya kambing, lu doyan apa? Nek, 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 nek. Sekarang lu bawa nih kambing, nyari rumput sana yang banyak. Ya. Oke. Ya. Ya. Ngobrol dulu sama Ruben tuh, ngapain tuh Ruben tuh? Eh nggak mau, gua nggak mau, nggak mau. Sana, sana. Eh kasihan. Eh sumpah. Eh. Be, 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 jangan ditarik, eh jangan ditarik. Itu tandanya dia nggak mau, Ya udah, udah, be, ikut lepasin. aja deh, ikut aja. Oke. Eh, Kambingnya kabur! Kambingnya kabur! Ruben jatuh, Pak. Cepet. Eh. Eh itu kambingnya copot, eh kambingnya copot. Be, Ben, ya be, tangkep Ben! kagak. Bukan Jangan ada- kabur, Ben. Dia, lu di sini sarap lu, nangkap tuh kambing. Nggak mau, be, be, jorok, be. Iya. Ayo sini, Ben. Sini, sini. Aduh, nggak Ruben. Be, jangan begitu dong, be. Bau. Eh, Ah, udah sekarang lu mendingan, lu cari rumput yang banyak deh. Oke. Oke, sebelum oke. Tuh nih, Siap, Bos. Be, Ben, harus ada pilihan lain dong. dengerin. Kambing tuh dari sekian banyak itu termasuk yang paling merana, Ben. Maksudnya, Dia binatang yang paling berbudaya. oh, Iya. Nonton. Satu lagi jongos gua nih nggak beres juga. Apa, Pak? Ali, Babe. apa? Mestinya kalau kayak begini mah orang kerja yang kayak begini mah diistirahatin. Ben, Be, lihat aja, Be. Udah nggak jelas begini. Ini mau gimana cara kerjanya? lu dosa. Biarpun dia jelek, kagak enak dilihat, bau dia tetap orang tua. Nggak boleh gitu. Ini ngalam apa menghina sih? Mali, Ya. lu sebagai pembantu gua ya, gua nanya. Tuh kambing dikasih makan apa tadi pagi? Tanya aja sendiri. Be, bener kan? Ayah bilang, masa anak buah ngomong begitu? Itu tandanya kurang ajar, Be. Di mana harga diri Babe sebagai bos? Di mana, Be? Nonton! Perasaan gue punya anak laki ngapa ngondek ya? Jantan! Jantan! Ya, Be. Eh penonton! Biasanya kambing ada jenggotnya. Eh jenggotnya pindah kemari. Ini. Di bawah kambing, dijual, dijual ke pasar. Apaan? Nih, Apa? pokoknya tuh kayaknya mau beli atau mau apa gua nggak tahu lu urusin. Harganya berapa duit? Lah, gua biasa jual. Bang, Sono. Lu panggil? Enggak. Siapa ini dipanggil? Saya apa dia? saya bukan manggil empok. Ih, Apa ya katanya? Kan saya tanya sama dia. Ah. Saya apa dia dipanggil? Wah, eh Babe tuh kan ngeledekin. Iya, manggil apa dia? Eh katanya saya bukan manggil topo. Topo, saya bukan manggil empok, katanya ini panggil empok. Wah, abang. Abang bener, Bang. Hah? Kambing siapa? Kambing Pak, ini bos saya. Itu yang itu kambing siapa? Kambing Pak Pepi. Siapa punya? Pepi! Pepi ini yang punya nih. Eh. Dia yang beli loh, lu mesti ramah. Tapi nanya aja berkali-kali. Kagak bakal beli kalau otot gitu. Sono, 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 ladenin. kambing, Pak. Tapi Bapak mau beli kambing? Siapa? Bapak mau beli kambing? Tukang sate. Ya, Bapak mau beli. Bapak mau beli kambing, Pak. Bapak mau beli kambing. Kagak bakal gua utang. Gua beli. Pak, kita juga tahu Bapak kagak ngutang, tapi maksud saya Bapak mau Gua beli beli. kambing yang ini. Berapa duit nih satu? 1,5 juta. Ini berapa duit? 1,5 juta. Hah? Bapak lu. 1,5 juta. Setengah. 1,5 juta. Bagaimana nih kambing kalau selempengin? Maksudnya lempengin 1 juta? Kambing selempengin. 1 juta. Enggak, yang kaki depan nih, kaki depan setarik, kaki belakang setarik. Itu mah. Bukan dilempengin dibayar, ditarik itu benernya bisa mati. Lempengin. Juta seberapa dah? Juta seberapa? Hah? Lihat dulu ini soalnya kita buat semua. Ini kami belum potong udah mati nih. Pak, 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 Pak. Udah deh, Be, ini kayak gini jangan dijual dia malah kesian kambing kita. Giginya payah. Pak, Pak. Udah gua budak dalam kambing dah. Dulu dong. Kenapa pada kabur? Jujurlah padaku, kau menyimpan rasa, kau menyimpan rasa cinta. Penonton. Kalau ngeliat yang bening gini ingat waktu muda. Yang kayak gini emaknya dulu nih kayak Mas Ruben. Ada apa, Neng? Ada yang bisa abang bantu? Toilet di mana ya, Bang? Hah? Toilet. Nanya toilet. Penonton! Emang muka gua kayak jamban? Hah? Iya. Benar? Benar kayak jamban? Gila semua. Bang, Bang. Iya. Yang ini kalau dijual berapa, Bang? Hah? Yang ini nih. Yang itu nggak dijual. Cuman satu anak saya itu. Ya ampun itu orang. Bukan, orang-orang Monyet, sawah. monyet. Ben, sini. Gak mau, Be. Udah penuh. Ayo sini. Gua heran ada cewek malah ngumpet, lu doyan apaan? Bukan, Bang. Sini, sini. Pepe. Apaan? Pep. Apaan? Tuh, gua kasih tau ya. Pep, gua kan babe. Masa iya? Be, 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 be. Ah, ah. Be. Bego. Lu kentut lagi. Perasaan di kontrak gak pakai kentut, Ben. Itu spontanitas. Bukan spontan, lu jorok. Be, be. Ah. Be, jangan dipanggil dong lagi ngumpet. Malu dong. Kalau aku ngomong orang kaya tiba-tiba di sini bapaknya kayak begini. Iya. Di Tar dulu, pasar. dulu. Lu tadi pagi sarapan mayat ya? Gila, bau banget. Ada apaan? Penonton. Iya. Tahu nggak? Ini pacar saya. Pacar lu, Ben? Iya, Be. Kenapa lu ngumpet? Saya malu, Be, kalau kelihatan dia. Masa saya dia bilangnya kalau di sekolah orang kaya di sini bapaknya tukang pasar. Boh, ini nih anak durhaka. Biar ini udah ada istilahnya nih, ha? Hah? Kambing menyelam minum air. Sambil menyelam, kambing menyelam. Pokoknya lu jangan malu dengan pekerjaan apapun babe lu, yang penting halal. Hah? Lu dengar tuh. Iya. Tapi kan takutnya dia malah mutusin aye, Be. Dia nggak mau kalau pacarnya kan bapaknya tukang pasar, kerja di pasar nggak mau. Ya udah lu omongin dulu sama dia, gimana lanjutannya? Jantan, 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 jantan. Ah, nggak mau gitu, ah, nggak mau gitu. Iya, iya. Nggak mau gitu, nggak mau gitu. Ya. Nih kita payungan berdua biar kayak monyet. Yang maaf ya kalau sebenarnya Babe Aye sebenarnya juragan di pasar. Sebenarnya aku bangga kok sama kamu. Apa? Kaget ceritanya kaget. Aku bangga karena ternyata kamu itu berbakti sama bapak kamu. Oh my God. Ternyata kamu bangga. Be, Jantan, jantan, jantan. Apa, Be? Jantan. Udah biarin aja begini aja dia mau apalagi jantan. Tapi maaf banget ya. Iya. Biarpun aku bangga, aku cuman bangga karena kamu sama bapak kamu nggak malu buat jualan kambing. Tapi aku tetap nggak mau pacaran lagi sama kamu. Kayak sinetron dong, gini kameranya. Jeng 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 shot, jeng jeng shot. Gitu. Sok. Apa? Bersambung. Soalnya aku udah punya pacar. Soalnya aku udah punya pacar baru. Siapa yang berani deketin kamu? Pacar aku lucu banget. Masa? Kecil banget segini. Hah? Pacar lu segini? Itu orang apa upil? Aku lagi nungguin mana ya pacar aku ya. Eh penonton! Anak gua dikalahin sama salep borok. Apa? Ini menjadi saingan aku. Oh my God. Masa aku harus saingan sama gerobak cendol? Sayang, sayang. Sayang, tolong kenalin diri kamu pakai bahasa Inggris. Kenalin diri kamu. Oh dia orang luar negeri? Mau ngomong Dia Dia orang luar kuliah, negeri. dia sekolahnya di luar negeri. Please sit down, sit down. Hey, My name is Henrik Ceper. And nama bule sorry, Henrik Ceper. No level. Hah? No level. Apa? What? Apple, apple. No level. Hey, dari tinggi lu aja udah berapa level sama gue? No level. Boleh gitu. Thank you, thank you, thank you for. Nggak Baik kan? mungkin orang Baik kan orangnya? Kenapa? Dikatain aja masih thank you bilangnya. Bukan thank you, pasrah. Hey, lu orang bule. Lu bule dari mana? And Canada and Belgium, Prancis. Apa? Belgia, Prancis. Pepe ngapain sih, Pep? What? Kanada dan blasteran Prancis? Yes. Gak mungkin. Muka lu aja kayak kincir-kincir. Oh my God. Hey, kalau lu mau menjadi saingan gue, babi, babi. Aduh. Sini dong, sini, sini. Berat ya, Li? Hah? Ah, Apaan? berat ya? Lo berat, lo rasanya berat gak lo? Ayo. Ayo, Li, ayo, Li. Lo berat kagak? Kagak. Li. Angkat. Berat kagak li? Berat kagak li? Lah gua berat sendiri lo kagak. Gedein. Iya, iya. Mata lo. Baru kita berapa kali ngerampok berhasil hari ini. Enggak rasa-rasa aja di bawahnya, Li. Ya kagak, yang berat gua sendiri. Ini kalau berhasil, secabutan kita kaya, Lot. Tempat duit. Lah iya, sampai ke tempat kepala lo. Ini kalau berhasil, wah. Cuman ini bukanya bagaimana, Lot? Ini, Li, kalau berhasil nih, pasti duitnya banyak. Oh, ah. Kan gua ngomongnya begitu. Ini bangsa 23M pasti ada duitnya. Lebih. Banyak. 23M. Banyak deh ini mah. Berapa kira-kira? Bangsa 23M. Ini cara bukanya nih kita bagaimana? Kuncinya nggak kebawa, Lot. Gigi lu nggak kuat tuh. Lah kagak, ini berangkat bagaimana sih? Coba, gua coba. Coba dulu. Coba dulu. Lu mau ngobat berangkas sama gigi gue, Lot? Buka. Lah, ini yang megok, Li. Wah, ya ada misalkan begitu. Sana lah. Hah? Udahnya budek bodoh lu. Heran jadi orang gua. Jangan dari depan, dari samping. Untuk membuka brankas ini, Silakan joget jaipong sesuai musik. Hei. musiknya ya? Hah? Ada musiknya emang? Ada bahasa mak. Tadi. Udah keiwat. Tuh. Kena lot. Wah. Ini kagak hancur, pala gua rengat nih. Tuh, angkat. Mana? Yuk, dipegangin. Ya. Kagak bergerak ya. Ya kagak, paling kepala gue yang rengat. Mukulnya bukan begitu, pakai teori. Lu bodoh banget sih jadi orang, Lot. Untuk membuka brankas ini, silakan joget topeng monyet. Lu buka joget. Susah amat mukanya, Lot. Hah? Dirin. Ayo angkat. Berat kan? Angkat, berat. Lu mah kagak ngapa-ngapain. Ayo, 1, 2, 3. Iya. Aduh. Oh, Bagaimana bukanya? Gue bingung nih, Lot. Kuncinya kencang banget nih berangkas ya. Bagaimana bukanya ya, Li? Kayaknya. Hah? Kalau misalnya ini nggak kebuka, berarti kita gagal dong, nggak berhasil. Bagaimana bukanya ya? Untuk membuka brankas ini, silakan usaha sendiri. Kasihan deh lo. Mata lu, soe! Gimana nih? Tenang aja. Nih. Bang. Nah, Ayo. apaan? Minta tolong bukain ah. Apaan nih? Main buka, oh penjahat nih. Oh, gua baru tahu lu. Lu kenal lama? Dari mana lu? ini? Kenal lama lu sama dia? Hah? Lama juga? Yang berwajib! Dari mana ini? Cara bukanya bagaimana, Bang? Ini. Buset, kasih tahu kenapa kalau gua nih bukan temennya. Ngambilnya mah bisa. Ngambilnya mah dia. Dari mana nih? Ini emang udah ada di sini, Pak. Ah, nggak bisa. Ini bukan tempatnya ini. Sumpah, Pak, saya nemu, Pak. Nggak bener, nggak ngambil. Benar. Benar ini, Bang. Nggak ngambil, salah. Dari mana? Ini yang ketiga kalinya, Bang. Ini Tiga kali ngambil. yang ketiga kali ngambil. Ya, Bang dulu kan sono 2 ya. Lu kemana, Pak? Hah? Berarti sama lu dong. Sama kawan mah per aja, Li. Gue jadi bingung sama orang ini. Ini petugas, sayang. Ini petugas yang berwajib. Kita ditangkap. Lo bagi duit biar ngerasain. Jangan dimakan sendiri, Bang ya. Apaan, Bang? Temen lu kenapa gila emang? Sarap. Nah, ame lu mah begini dia mah kagak ada gentar-gentarnya. Jadi penjahat kagak kompak lu. Ah, bener. Bukanya bagaimana ya? Hah? Kalau yang tempo hari mah yang lu buka gampang. Udah sekarang. Udah sekarang gua tangkep aja lu. Oh, ya. Dua-duanya. Hah? Pak, saya anak-anak, Pak. Anak-anak sih bisa ngambil ginian. Enak aja lu ngebohongin gue. Duh, tukang kayu nih, Pak. Sedang apa kalian? Ini Pak ada yang ada gituan, ada. Ini Pak punya dia, Pak. Apa lu? Enak aja lu. Apa? Punya gua lu. Saudara Jojon, sini. Ya, Pak. Kamu itu kan intel. Iya. Kamu itu kan nyamar. Iya. Ternyata ini barang bukti kamu. Jojon. Ternyata saudara Jojon juga terlibat dalam perampokan ini. Ah, enggak, komandan, enggak. Saya enggak terlibat dengan ini. Bohong kamu Pak Jojon. Bener, bener. Lu tadi ngajakin gue. Ah, sekarang lu bener-bener. Bapak Jojon. Penonton. Bener gak Jojon terlibat? Penonton. Bohong, bener bohong. Enak aja gue bilang terlibat. Tenang, setan. tenang. Tenang, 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 tenang. Bapak Jojon. Ya, ya. Sekarang saya mau nanya. Apa benar Pak Jojon terlibat dalam perampokan ini? Kalau Bapak, saya mau laporan. Ya. Tapi kalau Bapak bicara, permen karet buang dulu. Pak. Pak Komandan. Siap. Pak Komandan, seperti Pak Komandan harus hajarin mereka satu persatu. Hei, jangan kabur. Jangan kabur. Hajar Pak. Sini, sini, sini. Hajar satu persatu. Untung lu minggir, kalau agak mati lu dibandingin lu. Ah, baik. Bangunin, bangunin, bangunin. Bangunin, bangunin, bangunin. Bangunin, bangunin. Gua lo ada aja yang dirubuhin lu lah. Kuat. Buat Saya sebenarnya nggak berbuat apa-apa. Tidak ada alasan. Buat keperluan pemeriksaan, kalian bertiga ke sini. Ayo Pak, kita ikut saja. Ayo, Pak. Ini gara-garanya nih. Kalian bertiga ke sini. Ke sini. Tanpa ada alasan apapun. Ikat, ikat. Lu kenapa jadi repot? Sini. Enggak, gua tanya. Hajar. Dia ikut-ikut repot sih. Udah diam. Lu penjahat. Kamu teman detektif. Diam, diam. Oke, New Star bagi-bagi rezeki. Diam. Saudara Bolot pegang. Baik, lelaki tua namanya Aki-Aki, perempuan tua namanya Nini Nini. Siapa yang mau dapat rezeki? Ayo dong, telepon ke sini. Ke sini. Ada hadiah Rp2.500.000 ya. Baik, jangan lupa nanti penelponnya. Saat penelponnya masuk bilang New Star RCTI, lalu jawabannya? Mati ayamnya mati. Oke. Ayamnya mati. Oke. Halo. Nggak mati gimana, bocos Ya, mulutnya. New Star RCTI. New Star RCTI. Iya. Ya. Pulang, woi. Ayam. Bisa berubah ya. Ruben, Ruben. Ya. Tadi ayam. Baru saya suara si dia nih. Bukan, itu kambing. Oke. Ya. New Star RCTI. New Star RCTI. Ya. Dari siapa nih Pak? Soleh. Pak Dari Soleh Pak Soleh. Di mana? Di mana Pak? Soleh Sumber Cirebon. Oh, Sumber. Cirebon. Cirebon. Iya, iya. Pak Soleh dengar pertanyaannya ya Pak. Mega Konser Ramadan adalah program konser mingguan selama bulan Ramadan yang tayang pada setiap hari apa Pak? A. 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 Kamis. B. Amat. Kumis. C. Klimis. Ya. A Pak. A, Pak. A. Ntar saya tanya Pak Polo sini dulu. Udah yang begitu mah kelama-lama. Bener nggak? Salah. Bener nggak? Apa, Pak? Ya, dia nanya lagi. Rp2.500.000. Ya. Jangan lupa ya Pajar ditanggung oleh pemenang dan hadiah persembahan RCTI. Iya Pak. Saya ada pantun nih Pak. Oh iya, pantun boleh, boleh. Jalan-jalan. Ya jalan aja sana deh. Ah, Pantun jalan-jalan lu. ya. Iya. Lagi-lagi Pak, lagi Pak. Jalan-jalan ke Pemantang Siantar. Mana, Pak? Jalan kemana? Jalan-jalan. Terus? Pulangnya jangan lupa beli duren. Terus? Beli duren. Ya. Emang Pulangnya tuh. jangan lupa beli duren. Iya, Pak. Iya. Kalau bisa nangka beli nggak? Terus, Pak. New Star acaranya paling keren. Ya, oke. Oke. Terima kasih. Saya hostnya boleh. Pak. Apa, Pak? Mau beli ini nggak nih? Nih. Jangan, makannya banyak. Gampang Pak, empatnya pur. Pak. Bebek. Ya. Pak. Si Bopak pacarnya si Asi. Pak, makasih. Makasih, Pak. Ya. Kita mau kata juga untuk pemirsa di rumah, jangan lupa untuk saksikan mega konser Ramadan malam ini pukul 10 malam ya. Ya. Ada Gigi. Gigi. Ada Geisha. Ada The Massive. Ziga. Ada Ziga. Live. Live ya, live dari Serang ya. Live dari Serang, tepuk tangan dulu dong. Oke. Kita akan kembali setelah yang satu ini tetap di New Star. Kau masih gadis atau sudah janda? Baiknya katakan saja jangan malu. Memangnya kenapa kalau aku janda? Abang tentu dapat untuk membedakannya. Kau katakan saja yang sesungguhnya. Bilang dong, Neng, Apa bang? kamu masih perawan? Apa sudah? Sesungguhnya diriku oh memang sudah janda. Maupun kau janda, tetap ku cinta. Abang mah. Neng, Iya, abang Bang. mau nanya nih, Kenapa bang? kamu masih sendiri? Ya iyalah bang. Abang juga masih sendiri, Neng. Abang masih sendiri? Iya, kalau gitu kita pulang sendiri-sendiri aja ya. Jangan dong bang, kan abang mau ngerayu. Begini, Neng. Abang mau nanya, Kak, Neng teh sudah menjanda berapa lama sih? Ah, saya mah menjanda belum lama lah bang lah. Kira-kira sejak waktu zaman penjajahan Belanda. Angkatan nenek gua dong. Tidak mengapa. Biarpun begini dia adalah janda pisang. Tahu nggak pisang? Janda pisang apa itu? Biar tipis tapi... Iya abang, abang. Abang jangan suka ngomong gitu kalau gitu. Boleh abang duduk, Neng? Tapi kalau abang sebelum duduk, aku nanti neng. Duduk ya. Duduk aja deh bang. Abang, Nah. Kok jauhan, Neng? Neng, Neng. Duduk sini sama abang, ini Neng. beneran bang. Oh, mau jatuh? Bukan mau Sri Mulata. Sini sayang, sini. Kayaknya abang pengen minum nih, Neng. Tunggu bentar ya bang, aku panggilin dulu pembantu aku ya bang. Furkan! Tolong kasih minum. Simpen dulu di sini gelasnya ya. Tolong ambil yang warna putih aja. Kasih air putih dulu biar untuk menawarkan Bang. rasanya ya. Ayo cepetan Bang. Lama deh kamu. Ini mas saya bang. Aduh. Ini ada clip on. Ntar honor gua dipotong bayar clip on. Ah, biarin aja. Furkan, Iya, kamu iya. gimana sih jadi pembantu? Coba kamu ambil ini. Minumnya ambil, minumnya. Minum Oh. dulu, rasain. Rasain minumnya kayak apa. Habisin, habisin, habisin. Ayo, enak nggak? Enak dong. Oh, inilah. Nah. Pembantu kurang ajar kamu ya. Enak nggak? Oh. Enak dong. 1, 2, 3, 4. Ho, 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 ho. Cinta ini. Jatuh. Ngapain kok gitu? Aduh, Ojang. Ya udah. Ini Furkon. Iya, Bang. Dia ini adalah tamu saya ya. Jadi Oh. tolong kamu perlakukan dia dengan Oh, ini baik. tamu? Coba, iya, coba, tolong ditanya. Bang, ngapain bang? Jangan, santai. Eh penonton! Padahal gua kan baru sembuh. Baru sembuh sakit kemarin. Sakit panas. Ayo coba. Pantesan botak. Ngatain, ngatain. Kamu kurang ajar. Kamu jangan suka ngata-ngatain. Ayo. Ayo ditanya. Ayo ditanya. Bang, dari mana bang? Nah. Ya udah, kalau gitu kamu ke dalam ya. Kamu siapin Iya. lagi minumannya yang lain. Oke. Ya, sana. Misnya. Ayo hati-hati. Siram, siram, siram. Aduh. Ya udah, Neng, ini Neng. kenapa? Gini aja ya, Abang. Seandainya nih ya, kalau misalnya abang nikah sama kamu, Neng. Orang kalau nanggap dangdut biasa. Biasa. Orang nanggap wayang golek, wayang apa, apakah band itu biasa. Biasa. Abang kalau mau? nikah sama abang, kita nanggap sepak bola, Neng. Kok nanggap sepak bola sih, Bang? Itu kan salah satu hiburan juga, Neng. Ya tapi kan nggak enak dong masa nontonnya sepak bola, dangdutan Gak kayak apa-apa, apa. tapi ngomong-ngomong, Neng punya anak, Neng janda nih. Nah itu dia makanya kalau abang mau ngelamar ya, Bang. Saya mau panggil dulu persetujuan dari anak saya nih, Bang. Hendrik! Ah, keluar dong, Hendrik! Meski lewat nada. Eh penonton! Salah satu kelebihan bisa menikahin janda. Satu, nggak usah beli perabotan rumah tangga. Kedua, anak udah ada. Kagak usah repot-repot. Kalau emaknya cakep, anaknya nggak bakal malu-maluin, betul nggak? Anaknya mana? Ini. Ayo, Henry, kasih salam sama Om. Aduh, cakepnya anaknya ya. Lucu. Lucu nggak? Iya, kayak botol Ayo. kecap. Henry, Namanya siapa, Dek? Nama aku Hendy. Ah. Kamu suka coklat nggak? Suka banget. Ini mah nggak enak dimakan nih yang asli nih. ininya simpen aja ya. Itu simpen. Simpen aja ya. Ini Om bawa khusus dari Zimbabwe. Ya, Pasti enak rasanya ya Om enak ya? banget. Ayo, Ayo, dimakan. dimakan. Aduh. Oh, Penonton. aduh. Kayak ngempanin kuda Daniel. Ayo dimakan. Kalau nggak dimakan sayang ini beli mahal-mahal Om. Makan buka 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 buka. Aduh, aduh, kasihan, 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 kasihan. Oh, cukup. Rina. Kamu tuh kalau ngasih coklat tuh yang bener caranya. Kalau mau ngasih makan anak saya tuh. Nanti mama kasih, mama kasih, mama kasih. Ini mama kasih ya, mama kasih ya Rina. coklatnya. Caranya ngasih coklat itu Oke. gini ya, lihat nih ya. Ayo, ah, ah. Kebalik, kebalik. Berarti kita tidak ada kecocokan, Rina. Maaf ya. Ada istilah cinta tidak harus memiliki. Patah tumbuh hilang berganti. Walaupun tidak dapetin kamu, masih banyak babu yang ngantri. Kamu nggak kenapa-napa, nak. Enggak. Cowok kampung, ke laut aja. Cowok kampung, ke laut aja. Aduh, memang ini laki-laki yang baik. Halo ya. Hani, I am coming. Widih, ngomongnya pakai bahasa Inggris. Mas Iya Ani, dong, pakai bahasa Inggris tampang aja kayak David Beckham. Sebelah mana David Beckhamnya? Lihat aja mukanya kayak sepatunya David Beckham. Oh Hani, maaf Iya. rumah ini habis kebakaran. Enggak, emangnya kenapa? Itu ada tabung pemadam. Masa sih kamu bilang dia tabung pemadam, gak boleh gitu dong. Kenapa, Hani? Dia ini kan bukan tabung pemadam. Apaan? Dia ini upil. Ih, mama jahat, mama bilang Oh, mama upil. Ini siapa? Ini siapa, Hani? Ini adalah anak saya. Oh, anak kamu yang katanya waktu bayi ngayunnya di kaleng cat. Mami aku dihina, mami. Tenang, tenang sayang, tenang sayang. Om itu sayang sama kamu ya. Besok om, kamu om ajak jalan-jalan ke Ancol. Nggak mau, nggak mau. Bener, Om jalan-jalan. jahat. Bener om baik. Nggak mau, om jahat. Tar dulu, Om Nadiem mau Pergi, pergi. Ah, nggak suka. Mami Jangan jahat, mami. Jangan teriak, eh. Nggak mau. Lu jangan mau, nggak mau. Pergi. Eh penonton. Kalau teriak lucu, tuh bibirnya kayak kodok pohon. Cocok ya. Kayak Siren Sungkar sama semak belukar. Risti, seperti kata Ustadz tadi di masjid, Bilang apa? Kalau aku mencintai kamu tuh sunnah. Tapi kamu mencintai aku hukumnya wajib. Setuju nggak? Risti, lihat air ini aku sengaja pilih. Aku warna coklat, kamu warna merah. Alasannya apa? Alasannya meskipun aku hitam, aku suka bibirmu yang merekah. Risti, aku mau tanya, kenapa sih kamu mutusin Ruben? Ya kan kamu tahu kan, dia kan jualan kambing. Terus kalau aku deket-deket dia kayak bau-bau kambing gitu. Benar, benar. Ruben itu orang susah, rambut sama utang banyakan utang. Ruben itu tau nggak, sekolah cuma sampai kelas 2 SD. Kelas 2 SD? Iya, orang kelas 1 nggak pernah bayaran. Zaman sekarang laki-laki jangan lihat tampang, yang penting kantongnya. Emang kantongnya banyak duitnya? Hah? Emang duitnya banyak? Kantong aku nih tebel. Isinya apa? Isinya daki. Nanya lagi. Risti. Iya. Terima kasih ya, kamu aku udah menerima cinta aku. Penonton. Lo tau nggak gimana cara gue dapetin dia? Ceritain, ceritain. Dia jatuh dari angkot. Nggak sadar, gue tembak mau. Risti, Iya? seandainya kamu emang serius sama aku, mungkin habis lebaran aku langsung ke rumah kamu deh. Kamu mau ngelamar aku? Ternyata cowok ini yang kamu pilih. Cowok yang kemarin, aku susah kalau bisa jalan-jalan sama dia, gandengnya susah. Hei, kalau mau cari yang di atas aku ada nggak orang ini bisa secakep aku ada nggak? Dari nama aja lu nggak cocok sama dia. Ruben, artinya rupanya benar-benar menjijikan. Buktiin kalau kamu kuat angkat Narji. Artinya? Naro jigong. Tuh, gimana mau cocok? Masa Risti Tagor sama Bumbu Batagor? Gak usah banyak bacot. Siapa di antara kita berdua yang paling jantan? Wih, widih. Ah, gue tau lu gemeteran lo. Udah 3 minggu gak makan. Kamu jangan mau kalah, kamu jangan mau kalah. Angkat, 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 angkat. Hah? Angkat. Lalu yang bener lu. Ngangkat ini. Giliran. Duduk situ, gua ngangkat ini. Habis gua lo, oke? Oke. Siapa yang takut, Ben? Bis gemeteran. Ye, gemeteran. Iya. Giliran gue. Giliran gue. Giliran gue. Giliran gue. Hebat, hebat. Gue sebel deh. Penonton. Laki-laki dipegang apanya? Omongnya. Tadi giliran aku, sekarang giliran siapa? Aku. Gue sebel ya pemain di sini mah. Kalau gue suruh nggak ada yang mau. Sebel. Coba Ruben duduk silakan. Anarji mah. Enggak Ruben, enggak. Ya udah lo angkat Ji. Pemain di sini baru 4 kok yang geger otak. Ayo, ayo. Duduk, duduk. Ayam. Lu kan bintang tamu. Tas dulu dong. Ah, Ruben, Apa? kamu kan udah capek jatuh, dimakan dulu permennya. Sayang, kamu kalau memilih yang lebih bagus dari aku, masa gembok museum kamu pilih? Aku nggak punya pilihan. Cari yang lain. Wajar aja gue gembok museum daripada malu masa pacaran sama rantai penjara. Kalau lo memang lelaki perkasa, coba lo makan ini. Gue makan ginian, Ben. Iya. Gue yakin lu lebih perkasa dari gue, lu duluan dong. Ayo buktiin, buktiin. Cowok ditantangin, Sekarang gini ditantangin. gue tanya, yang pacaran sama Rizky siapa duluan? Lu duluan atau gue duluan? Gue. Ya berarti yang makan ini siapa duluan? Gue. Ditantangin, ditantangin. Ini bekas diinjek-injek tadi. Jaka geledek orangnya cadas. Artinya? Biar pendek gue cerdas. Bau Narji. Hah? Bawa apa? Bau Narji. Gila, Sayang, kamu jangan ngeliat yang kayak begitu dong. Kamu harus lihat bagaimana hati aku. Seandainya Aduh, kamu kaget. mau menjadi pacarku. Kaget banget. Kaget banget. Akan kuberikan lautan. Monas pun kamu minta belah, aku belah Monas. Asal kau pilih aku, jangan kau pilih dia. Ah, ngerayu nggak kayak gitu. Sayang. Sah. Gimana sih kau Narji? Kasihan, Bu. Karena itu makanya aku pacaran. Eh, Ruben. Kau lihat, Ruben, sayang. Kalau emang kita benar-benar mencintai seseorang, lu juga mencintai, kita adu pantun buat wanita ini. Oke. Anak itik minum jamu. Artinya? Hai gadis cantik, aku padamu. Coba lu. Balas, balas, balas. Anak itik. Minum jamu. Artinya? Narji apa nih, Ji? Gue bisikin, gue bisikin. Iya, Pantunnya gue bisikin ya. Iya, dengar ya. Lu ngomong aja. Iya. Apa? Anak itik minum jamu. Artinya? Muka lu kayak pembantu di. Penonton. Enggak bong yang, bong yang. Itu bukan kata hati aku. Bukan kata hati aku. Sini. Lu kalau ngerayu itu, Ben. Hah? Kayak gue dong, Ben. Coba. Risti. Iya. Kamu lihat bunga itu. Mana? Semuanya hijau. Tapi begitu kamu hadir di situ, seperti ada yang putih merekah. Pokoknya, aduh, dengar. Aku tahu sebenarnya, bapak kamu tukang gali kubur kan? Karena kamu sudah menggali hatiku untukmu. Sorry, kalau main puisi, main begituan sih. Pokoknya Coba kalau lu. emang kalian berdua mau jadi pacar aku mau dikasih bunga. Hah? Bunga? Bunga. Tadi bunga Tiem udah pergi. Bunga pasir bagaimana nih? Nah, ini dia. Enggak. Sayang, kamu jangan lihat setangkainya, sayang. Tapi lihatlah betapa banyak semut yang ngerebutin aku waktu memetik bunga ini. Jadi bukan dari bentuknya, dari usahanya mana? Sayang. Dan usahanya mana? Bakpia. Jangan kau lihat. Jangan dari bentuknya. Jangan kau lihat dari kuenya. Tapi bagaimana kamu menghargai aku ngantri pada saat beli? Nggak mau. Pergi, pergi. Hush, hush. Nggak mau. Nggak mau. Waduh. Yang lucu banget mau yang kayak gini satu. Hah? Hei, Bu. Pak. Maaf, Pak. Lebaran masih lama, kok udah nawarin toples? Pelukis. Wah. Aku mau dilukis. Pelukis. Bapak pelukis. Pelukis. Iya, Bapak pelukis. Oke. Yang gambar muka. Tukang gambar. Iya. Bapak yang ngelukis. Ini mau? Mau. Boleh. Mau. Berdua. Berdua. Duduk. Duduk. Iya. Tunggu nih ada makanan nih ntar kedudukan. Ini pelukis dari Itali nih. Lihat mukanya kayak menara miring. Penonton. Tangannya habis megang apaan? Bau banget. Ya, asik nih. Kayaknya sih handal nih kayaknya. Lihat dong tuh. Ah, beneran ada chatnya? Matanya belum, matanya. Matanya belum. Matanya belum, matanya belum. Matanya belum. Matanya belum. Nah. Pak, matanya belum, Pak. Matanya belum, Pak. Nah, iya. Terus, Pak, dikit lagi, Pak. Terus lagi, dikit lagi, Pak. Nah. Bapak, maaf, Pak. Maaf, Pak. Bapak ngelukis salah. Yang dicoret itu ini. Masa ini yang dicoret-coret, Pak? Bapak salah. Kok ini ngapain nih? Nggak tahu, saya. Meleng aja sih. Yang bener dah di sini nulisnya. Kalau gue lagi ngelukis lu jangan meleng. Ya. Oke, Pak. Lukisan saya udah jadi, Pak. Sudah, diambil dalamnya aja. Oh. Dalamnya? Penonton. Pelukis ajaib, pelukis dari luar jadinya di dalam. Wah. Coba dibuka, Pak. Lukisan saya, Pak. Waduh. Hebat tembus ya lukisnya. Widih. Pas kan? Bener, Pak. Tapi muka saya kenapa remeng-remeng ini, Pak? Ini. Itu foto siapa? Itu foto siapa? Itu foto siapa? Bayarannya mana? Pakai nanya bayaran lu, lukisan juga salah. Ini bukan muka dia. Pak, saya nggak mau kayak gitu dong. Kan lukisan muka saya, kenapa jadi muka orang lain, Pak? Pokoknya saya mau, ini juga karena mukanya muka dia, saya muka dia diganti. Ini kan mukanya muka dia. Yang ini tempo hari kali. Duduk. Itu kurang. Kenapa, sayang? Sayang kenapa? Pak, tolong lukisin lagi ya, Pak. Tapi pacar saya duduk di sini, Pak. Duduk sini dong, Yang. Sini dong. Ntar lu muka gua kenapa nih? Kurang. Kurang. Aduh, kena beneran. Pedes nih, pedes. Lu udah kecil nyelakain orang Dia aja sendiri ya. Iya, tolong. Siap. Mukanya seneng banget. Aduh, gila muka gue dicoret-coret sama anak tuyul subuh-subuh. Aduh.